Baengh orn siang-hnyangx jiex daaih duqv ziex hnoi aqv, i buo biei hnoi oc. Siec hnoi aqv. Mv baac haih benx siang nyei fai? Benx siang-hnyangx nyei oc. Ok, naaiv se baengh orn siang-hnyangx oc. Happy New Year. Naaiv mbuo lomh nzoih mbaix buoz oc, mbaix buoz zipv mbuo zungv bieqc siang-hnyangx oc. Siang-hnyangx, mbuo zuqc maaih siang nyungc zeiv fai siang fiem-fingx fai siang zoux nyei sic oc. Mbuo maiv zoux hnangv loz-hnyangx aqv. Siang mbuo zuqc zoux siang nyei mingh. Ih hnoi bieqc siang-hnyangx daaih 2024 oc. Loz nyei jiex mi'aqv, ih hnoi mbuo benx bieqc siang-hnyangx daaih mbuo zuqc benx siang-mienh. Dongh loz-hnyangx nyei, dongh mbuo maiv gaengh duqv zoux jiex daaih fai mbuo zoux jiex daaih nyei yaac wuov zoux maiv buangv dangv fai zoux maiv buangv bouc fai oc. Bieqc siang-hnyangx daaih mbuo jiez gorn zoux aqv. Maiv dungx zuov taux bieqc 2025 liuz mbuo daaih jiez gorn oc, nza'heix mbuo nyei ziangh maengc mbuo mingh mv duqv ndongc naaic go, weic zuqc mbuo nyei maengc naaiv mbuo maiv hiuv oc. Haaix zanc nzengc, mbuo nyei baamh mienh nyei maengc hnangv mouc, hnangv mouc naaiv tui jienv daaih mbuo mv hiuv gorngv haaix zanc mietc. Naaiv gorngv yie zuov taux bieqc 25 liuz yie mv daaih jiez gorn zoux naaiv, nza'heix mbuo mv taux wuov, nza'heix mbuo zaih. Hnangv naaic mbuo jiez gorn ih hnoi zoux oc. Hnangv gorngv naaiv mbuo hlaau jiex mba'seh zaux fai mba'seh jaang oc, lungh mueiz daaih mbuo za'gengh njiec nyaah jaan fai njiec qaqv zoux. Loz-hnyangx jiex daaih, 2023 mbuo mv gorngv go, gorngv go mbuo jangx duqv. Loz-hnyangx 2023 nyei ziangh hoc, dongh mbuo ginv zoux weic mbuo ganh fai ginv gan baamh gen fai ginv fu-sux zuqc baamh gen oc. Yiem naaiv siang-hnyangx daaih mbuo guangc aqv. Mbuo guangc maiv fu-sux baamh gen fai maiv fu-sux weic mbuo ganh fai oc. Hnangv nor, bieqc siang-hnyangx daaih, mbuo ginv fu-sux weic Tin-Hungh. Jiez gorn zoux aqv, mv dungx zuov. Se gorngv mbuo zuov naaiv nziex, mbuo nyei haih zaih oc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv njang hnoi yie se maaih maengc ziangh nyei fai mv maaih oc. Zuqc mbuo nyei maengc se yiem Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo ih hnoi mbuo jiez gorn zoux aqv. Gunv mbuo zoux gong weic Tin-Hungh, mbuo gengh oix zuqc jiez gorn zoux aqv, maiv dungx zuov oc. Mbuo dorh nzung yaac za'gengh taux jienv, za'gengh liepc jiez hnyouv fai oc daaih zoux weic zuqc loz-hnyangx mbuo zoux nyei zoux maiv nangc taux daauh fai oc, zoux maiv nangc taux mueiz fai mbuo zoux deix yaac maiv duqv longc hnyouv zoux fai oc. Yiem siang-hnyangx bieqc daaih 2024 naaiv, mbuo za'gengh liepc dingc hnyouv zoux aqv. Kangv gorngv hlaau jiex mbuo se zaux hlaau jiex lui mueiz daaih, za'gengh zoux nyungc oc, mbuo maiv dungx zuov oc. Naaiv ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se mbenc ziangx maengc daaih weic Tin-Hungh, fai weic fu-sux Ziouv, fai weic Tin-Hungh nyei gong oc. Siang-hnyangx oc, mbuo jiez gorn aqv, mv dungx zuov, zuov bieqc, zuov taux da'nyeic hnyangx nor nza'heix mbuo haih zaih oc. Nor mbuo yietc zungv daux gaux, daux gaux daaih bun Singx Lingh dorh mbuo mangc gaax mbuo hnangv haaix nor, wuov bieqc siang-hnyangx mbuo hnangv nor zoux Tin-Hungh nyei gong oc. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo zuiz-mienh, norm-norm ziangh hoc norm-norm buonc yie mbuo zoux nyei se maiv puix Ziouv zoux dorngc Ziouv, mv baac Ziouv aac, Ziouv dongh korv-lienh baamh mienh nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaic Ziouv korv-lienh yie mbuo, mienz cuotv yie mbuo zuiz bun yie mbuo, bun yie mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien norm ziangh hoc cing-nzengc nyei, maaih cing-nzengc nyei hnyouv, maaih ziepc zuoqv hnyouv yiem Ziouv nyei nza'hmien norm ziangh hoc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo doqc Ging-Sou mv baac yie mbuo maiv bieqc hnyouv, doqc daaih yie mbuo yaac zaah maiv cuotv Ging-Sou nyei waac-nyouz. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ceix cong-mengh bun yie mbuo, bun yie mbuo doqc liuz, bun yie mbuo yaac haih zaah duqv cuotv, yaac haih maaih hnyouv jangx, yaac haih jangx duqv. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng yiem yie mbuo mbu'ndongx norm ziangh hoc, zoux yie mbuo fin-saeng koi nqoi yie mbuo nyei mouz dauh nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo doqc liuz bun yie haih bieqc hnyouv. Ziouv aac, lengc jeiv nyei yie benx yietc dauh domh zuiz-mienh, benx yietc dauh mienh hngongx mienh, doqc yie yaac mv bieqc hnyouv, doqc daaih yaac zaah mv cuotv, mv baac tov Singx Lingh dorh yie norm ziangh hoc. Ziouv aac, tov Singx Lingh, tov Tin-Hungh dorh yie gorngv Tin-Hungh nyei waac, joux-joux waac se yiem Tin-Hungh cuotv daaih, mv zeiz yiem yie baamh mienh cuotv oc. Ziouv aac, fungx norm ziangh hoc benx jaaix bun Ziouv. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Oc, mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi mbenc ziangh maengc daaih weic Tin-Hungh nyei gong. Mbenc ziangh maengc daaih weic fu-sux Tin-Hungh. Mbenc ziangh maengc daaih weic yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mbenc ziangh maengc daaih bun mbuo duqv bieqc tin-dorngh. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se mbenc ziangh maengc daaih weic Tin-Hungh. Mbuo Giduc mienh yiem mbuo, Yesu ginv njoux mbuo daaih lauh aqv. Liuz gorngv mbuo naaic duqv sienx Yesu daaih lauh fai camv hnyangx aqv, 5 hnyangx, 10 hnyangx, 20 hnyangx aqv oc. Weic mbuo claim fai gorngv yie duqv benx Yesu nyei mienh aqv, yie benx Tin-Hungh nyei mienh aqv, daaih lauh aqv. Mbuo duqv hnamv taux nyei fai? Yesu njoux yie daaih lauh orqc, yie sienx Yesu daaih lauh aqv. Beic mbuo duqv hnamv taux nyei fai? Mbuo oix zuqc, mbuo oix zoux haaix nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu a'hneiv yaac horpc ninh nyei hnyouv nyei fai? Yie sienx daaih lauh aqv. Yie naaic duqv hnamv taux nyei fai? Mbuo naaic duqv hnamv taux gorngv yie naaic oix zuqc zoux haaix nyungc, nyungc baav longx nyei bun Tin-Hungh aac, longx nyei bun Yesu, liuz bun ninh horpc hnyouv mbuo nyei fai, bun ninh a'hneiv mbuo nyei fai? Mbuo duqv zoux naaic nyei fai mv zoux? Jiex daaih nyei ziangh hoc wuov, yie mv gorngv taux naaiv mingh wuov douc, yie gorngv taux dongh mbuo sienx jiex daaih nyei lauh aqv. Yesu duqv njoux mbuo fai ginv mbuo daaih lauh aqv. Mbuo oix zoux haaix nyungc fai? Yie hnamv taux gorngv yie zuqc zoux haaix nyungc longx nyei fai, zoux bun Yesu a'hneiv mbuo nyei fai? Hnamv jiex taux jiex naaic wuonc ndau fai naaic deix dorngx nyei orqc. Mbuo duqv hnamv taux oix fu-sux Tin-Hungh gauh longx dongh jiex daaih nyei ziangh hoc nyei fai? Yiem ih hnoi aqv, yie hnamv gaax yie oix fu-sux Tin-Hungh gauh longx dongh yie jiex daaih wuov, yie zoux maiv nangc longx fai fu-sux maiv nangc taux dorngx fai fu-sux maiv nangc taux ndoqv fai zoux deix yaac maiv nangc buangv hnyouv zoux fai, ih naaiv mingh naaic yie oix zoux gauh longx nyei fai? Ih naaiv mingh wuov douc mbuo duqv hnamv taux nyei fai? Yie zoux gauh longx nyei fai orqc? Mbuo duqv hnamv taux mbuo nyei ziangh maengc bun nzengc Ziouv mi'aqv fai? Dongh jiex daaih wuov nyei ziangh maengc, yie duqv hnamv taux yie fungx nzengc bun Ziouv nyei fai? Corc bun buonc baamh gen longc nyei fai mbuo nyei ziangh maengc? Yie se maaih half bun Tin-Hungh hnangv, maaih yietc half nyei maengc bun baamh gen nyei fai? Hnangv naaic se gorngv mbuo maaih naaiv deix jauv nor, siang-hnyangx 2024 naaiv, goiv daaih yie bun nzengc Tin-Hungh aqv. Yie mv bun baamh gen longc nyei maengc aqv. Mv bun baamh gen dorh yie fai mv bun yie ginv fu-sux baamh gen aqv orqc. Yie naaiv yie zuqc ginv fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc 2024 aqv orqc, siang-hnyangx aqv. Maiv dungx zuov taux da'nyeic hnyangx 2025 liuz mbuo daaih manc-manc goiv fai manc-manc tuix. Hnangv jang mbuo gorngv jiex nor, mbuo njiec hei mbuo ziangh taux wuov, weic zuqc mbuo nyei maengc naaiv yie yaac mangc mv buatc nyei maengc, meih mbuo yaac mangc mv buatc meih mbuo nyei maengc, Tin-Hungh ganh buatc hnangv orqc. Mbuo duqv hnamv taux mv deix jauv nyei fai oc? Gorngv mv jiex daaih mbuo mv duqv hnamv taux nor, ih hnoi mbuo zuqc hnamv taux mv deix jauv oc. Hnangv nor, dongh meih mbuo haih nyei mv deix naaiv, haih baaux nzung nyei mv deix naaiv, fai haih zunh Tin-Hungh nyei waac, fai haih doqc Tin-Hungh nyei waac mv deix naaiv, jiez sin aqv. Jiez sin daaih, se gorngv mbuo mv haih nor, mv benx haaix nyungc. Mv baac gorngv mbuo dongh mbuo haih mv deix naaiv, naaic gaax yie naaiv, yie haih nyei fai nyei? Yie haih nzaangc nyei fai, haih gorngv Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Se gorngv yie haih nor, yie jiez sin nyei. Jiez sin daaih hlaau jiex mbuo nyei seix zaux fai mbuo jiex ndoqv hlaau jiex zaux, wuov houc zaux kuv mbuo za'gengh jiex nyei, mbuo za'gengh zoux oc. Mv dungx bueix njormh aqv. Gorngv taux bueix njormh a'leiz se mbuo baamh mienh ih muonz bueix njang, njang hnoi, njang hnoi lungh njang naaic mbuo zuqc mbenc jienv ih hnoi nyei gong mbuo zoux haaix nyungc mbuo oix mingh haaix oc. Naaiv yietc hnoi yietc hnoi nyei, mbuo pou-tong nyei baamh mienh. Mv baac yiem Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh naaiv, Tin-Hungh ginv mbuo daaih lauh, Yesu ginv mbuo daaih lauh 10 hnyangx 20 hnyangx, mbuo bueix jienv njormh, bueix jienv njormh ndongc naaic lauh aqv, se mv gaengh nyie, mv gaengh fingv daaih oix zoux. Hnangv naaic yiem ih hnoi mingh, mbuo duqv haiz liuz Ging-Sou waac mbuo jiez sin zoux aqv, mbuo fingv daaih oc, mbuo fingv jiex daaih oc, hnangv jangx ninh mbuo nzung nor fingv jiex daaih zoux Ziouv nyei gong aqv. Mv dungx bueix aqv. Hnangv naaic, liangx-ndeic mbiauh yangh nzengc oc, qiemx zuqc gong-mienh mingh siou mbiauh aqv, gaatv mbiauh oc. Gorngv taux lungh ndiev pou-tong nyei mienh naaiv camv haic, sienx Yesu nyei mienh, maaih deix mv sienx nyei mienh naaiv, qiemx zuqc gong-mienh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun ninh mbuo duqv haiz nyei, qiemx zuqc mingh siou ninh mbuo nzuonx tin-dorngh nyei. Mbuo naaiv benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo benx dongh wuov mingh siou liangx-ndeic nyei mienh. Mbuo dorh Tin-Hungh kuv fienx mingh zunh bun ninh mbuo jiez sin daaih zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Maiv dungx bueix fai maiv dungx mbuo hnangv mbuo mv fingv nor oc. Ih hnoi mbuo horpc zuqc fingv aqv. Mbuo nyei maengc horpc zuqc bun Ziouv aqv, mv dungx bun baamh gen longc aqv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou mv ndaauv. Ging-Sou nduqc nduqc yiemc Ging-Sou hnangv oc. Yiem naaiv Lomaa 12 zaang da'yietv yiemc, nduqc nduqc yiemc Ging-Sou hnangv. Mbuo hnangv nor nyie daaih fai hnangv nor fingv daaih, hnangv nor benx cing-nzengc mienh oc, weic Ziouv nyei gong oc. Yiem naaiv Lomaa 12 zaang da'yietv yiemc oc. Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo. Yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baulo gorngv mbuox mbuo ih hnoi, gorngv mbuox Alaska jiu-baang aac, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo, tov meih mbuo, yie tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Ndaangc mbuo haih zoux duqv Tin-Hungh nyei gong, ndaangc mbuo ziepc zuoqv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo ganh naaiv zuqc fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh ndaangc aqv. Fungx mbuo maengc naaiv benx cing-nzengc nyei, benx ziec nyei ga'naaiv dongh Tin-Hungh oix nyei, fungx bun Tin-Hungh ndaangc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh ndaangc, mbuo cingx daaih haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaiv mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo oc. Da'yietv norm eix leiz zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Zorqv ganh nyei maengc naaiv fungx bun Tin-Hungh. Ziouv aac, Tin-Hungh aac, yie nyei maengc naaiv, dongh yie maaih jienv qiex maaih maengc ziangh jienv naaiv norm ziangh hoc naaiv, yie bun meih nzengc aqv. Meih longc yie aqv. Dongh meih dorh yie mingh longc aqv, sueih meih eix longc aqv. Nongc yie mingh zunh kuv fienx fai, nongc yie mingh douc Tin-Hungh nyei waac fai, oix nongc yie baaux nzung ceng meih fai, oix nongc yie taan kuv fienx mingh zoux haeng douh, meih longc yie aqv. Yie bun meih nor, yie fungx meih nyei ziangh maengc naaiv bun meih aqv oc. Tov meih longc yie. Da'nyeic norm, tov Ziouv zorc mbuo horpc Ziouv longc nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv jiex daaih oc, jiex daaih nyei ziangh hoc, ba'hnyangx nyei ziangh hoc fai nziang-hnyangx nyei jiex daaih ziangh hoc, mbuo nyei maengc naaiv maiv puix Tin-Hungh, zoux daaih dorngc Tin-Hungh, zoux daaih ziqc zuiz Tin-Hungh, maiv puix Tin-Hungh. Mv baac ih hnoi tov Ziouv meih zorc yie nyei maengc naaiv jiex daaih yie dorngc meih wuov, ih hnoi meih zorc yie, zorc yie longx daaih, zorc nyei maengc cing-nzengc daaih, zorc nyei maengc daaih horpc meih longc wuov, longc yie oc. Da'faam, fingx daaih nyie daaih fu-sux Ziouv aqv. Hnangv jang mbuo gorngv jiex naaiv, mbuo bueix lauh haic oc, bueix duqv 20 hnyangx 30 hnyangx aqv. Maiv jangx taux Tin-Hungh nyei gong, maiv jangx taux Tin-Hungh nyei guoqv, maiv jangx zuqc mbuo zuqc zoux hnyouv weic Tin-Hungh. Naaiv se beiv taux mbuo maiv fingx aqv, mbuo maiv nyie. Mv baac yiem ih hnoi 2024 nyie duqv, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo fingx jiez daaih, nyie daaih zoux ninh gong aqv oc. Hnangv naaic, mbuo gorngv jiex naaiv, mbiauh buangv nzengc huaav ndeic, yangh nzengc aqv, biouv, mbiauh biouv, qiemx zuqc gong-mienh oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo zuqc fingx jiez daaih zoux Ziouv nyei gong oc, fu-sux Ziouv oc. Weic zuqc Tin-Hungh naaic korv-lienh haic mbuo. Mbuo maengc ndongc haaix waaic jiex daaih, se gorngv mbuo tov ninh zorc, ninh yaac zorc mbuo oc. Da'yietv mbuo oix zuqc fungx mbuo maengc bun Tin-Hungh ndaangc. Da'nyeic tov Tin-Hungh zorc mbuo nyei maengc aqv, bun Tin-Hungh horpc zuqc longx aqv. Janx-Taiv waac gorngv nyei maengc naaiv, jiex daaih naaic nauv feqv, nauv bueic nzengc aqv. Yie zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh, zoux nyei zuiz naaic diqc zuiz Tin-Hungh, mv baac ih hnoi tov Ziouv zorc. Ziouv, meih zorc yie oc, zorc nyei maengc daaih horpc zuqc meih longc yie. Gunv zorc taux benx longc, zorc taux bun meih benx longc oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yaac zuqc fingx jiez daaih fu-sux Ziouv aqv. Da'yietv norm eix leiz, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Mbuo gorngv jiex, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh ndaangc. Zorqv ganh nyei maengc naaiv jiu bun Tin-Hungh leiz, bun Tin-Hungh meih longc yie. Tov meih dorh yie mingh longc, meih horpc zuqc longc wuov, dorh yie mingh longc aqv oc. Oix zuqc fungx, oix zuqc fongc horc dongh horpc zuqc fongc horc nyei ziec nyei ga'naaiv yaac sienx kaux Tin-Hungh. Yiem naaiv Singx Nzung oc, hnangv nor gorngv. Ndaawitv Hungh Diex gorngv, horpc zuqc fongc horc nyei zuqc fongc horc aqv. Ih hnoi yie horpc zuqc fongc horc nyei maengc nyei fai bun Tin-Hungh nyei fai? Horpc zuqc oc. Hnangv naaic mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh aqv. Mbuo yaac horpc zuqc fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh fai weic Tin-Hungh nyei guoqv fai weic Tin-Hungh nyei gong. Hnangv ih zanc mbuo zoux nor, weic sienx kaux Tin-Hungh, bun Ziouv Yesu, bun Ziouv Tin-Hungh oc, benx cing-nzengc nyei maengc, dongh mbuo fongc horc nyei naaiv oc, benx cing-nzengc nyei bun Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong. Fin-saeng nyei mienh, ninh mbuo bangc naaiv yungz maengc, bangc wuov fongc horc nyei yungz maengc oc. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh naaiv, ninh mbuo yietc fingx mienh, Lewi Mienh oc, ninh mbuo mv maaih liangx-ndeic, ninh mbuo mv maaih ndeic, ninh mbuo mv maaih ninh mbuo nyei ndau, weic zuqc Tin-Hungh mv paaiv ndau bun ninh mbuo zoux. Fingx-fingx maaih ninh mbuo nyei ndau-touv fai maaih ninh mbuo ndau-buonc nor, mv baac Lewi naaiv fingx mienh mv maaih ninh mbuo nyei ndau, weic zuqc Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih goux Tin-Hungh nyei biauv nyei, Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei jaa-dingh jaa-dorngx oc, ninh mbuo benx goux leiz-baaix dorngh nyei mienh. Liuz ninh mbuo naaic Tin-Hungh mv bun ninh mbuo maaih liangx-ndeic zoux, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc jiu-baang, oix zuqc fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv bieqc Cuotv daaih fai bieqc jiu-baang daaih liuz, biaa mienh gox naaic dorh mv deix naaiv mingh bun naaic deix wuov Lewi Fingx, dongh wuov fingx mienh wuov daaih goux zuangx Tin-Hungh nyei biauv nyei benx gong-mienh. Dongh naaiv Lewi Fingx hnangv, ninh mbuo haih zoux duqv Tin-Hungh nyei gong, dieh fingx zoux mv duqv. Yietc norm laengz ngaengc waac faang Lewi Mienh maaih leiz muoqv duqv hnangv. Cuotv liuz Lewi mv fingx haaix dauh muoqv haaix dauh daic. Haaix dauh kuatv zuqc norm wuov laengz ngaengc waac faang, haaix dauh zuqc daic, weic zuqc Tin-Hungh mv bun ninh mbuo muoqv weic zuqc nduqc fingx oc. Hnangv naaic cingx daaih ninh mbuo mv maaih ninh mbuo nyei buonc oix zuqc fongc horc bieqc daaih bun jiu-baang leiz jiu-baang aqv, fongc horc wuov dorh mingh bun ninh mbuo yungz maengc aqv. Fih hnangv nyei ih hnoi fin-saeng zoux nyei gong, ninh se oix zuqc mbenc doz, mbenc Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv nyei, Tin-Hungh oix njaaux jiu-baang nyei, ninh mbenc daaih. Ninh yaac wuov mv zoux gong, ninh mangc jienv naaiv Tin-Hungh nyei gong zoux hnangv naaic, mbuo fongc horc nyei jauv bieqc daaih weic fin-saeng oc, maaih buonc weic fin-saeng yaac maaih buonc weic dangh douz, weic mbuo nyanc hopv nyei jauv, weic mbuo biauv-jaax, mbuo yiem naaiv norm lungh ndiev, yiem norm baamh gen fai yiem norm guoqv nyei naaiv, mbuo zuqc maaih naaiv maaih dang maaih douz maaih biauv yiem, mbuo cingx daaih haih fu-sux Tin-Hungh oc. Naaiv se Ndaawitv Hungh Diex gorngv horpc zuqc fongc horc nyei naaiv, zuqc fongc horc aqv. Fongc horc mbuo nyei maengc weic gan longx Tin-Hungh, maiv bun baamh gen longc. Da'yietv mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, bun mbuo gan longx Tin-Hungh, maiv bun baamh gen longc mbuo, maiv bun baamh gen dorh mbuo, maiv bun baamh gen baeng zuqc mbuo nyei maengc, bun mbuo piatv Tin-Hungh nyei gong, piatv Tin-Hungh nyei guoqv oc. Mbenc ziangh maengc weic fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv mbuo gorngv jiex ih hnoi mbuo mbenc aqv oc, jiex daaih yie mv duqv mbenc. Jiex daaih 10 hnyangx fai 20 hnyangx, yie sienx Tin-Hungh daaih 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, yie mv duqv mbenc aqv. Mv baac ih hnoi mbuo mbenc aqv. Mbenc nyei ziangh maengc daaih weic fu-sux Tin-Hungh nyei gong aqv, weic zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Tin-Hungh qiemx zuqc gong-mienh mingh zoux ninh nyei gong aqv oc. Fongc horc zinh nyaanh ziepc gouv buonc weic kuv fienx nyei gong. Hnangv ih zanc mbuo zoux naaiv oc. Se gorngv mbuo fongc horc mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh nor, dongh ziepc gouv nyei buonc naaiv, mbuo zoux duqv gauh camv jiex ndaangc naaiv. Yie maaih ziepc gouv liuz mv baac yie zungv aengx maaih mbuo ganh nyei lengc jeiv bun Tin-Hungh. Gorngv taux ziepc gouv nyei buonc, gorngv deix dien, cuotv deix dien Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv deix. Ziepc gouv nyei buonc, dongh wuov mbuo hnangv mbuo zoux gong duqv 100 ndorn, mbuo duqv 100 ndorn oc, mbuo duqv 90 hnangv. Maaih 10 ndorn naaic Tin-Hungh nyei aqv. Naaic mv zeiz fongc horc naaic, mbuo zorqv bun nzuonx Tin-Hungh aqv. Mbuo zoux gong duqv 1000 naaic, maaih 100 Tin-Hungh nyei, mbuo mv duqv buangv 1000 aqv, mbuo duqv 900 hnangv. Maaih 100 naaic Tin-Hungh nyei oc. Mv zeiz mbuo nyei, Tin-Hungh nyei buonc aqv. Mbuo zorqv Tin-Hungh nyei buonc naaic bun nzuonx Tin-Hungh aqv. Dongh mbuo gorngv fongc horc, cuotv fim fongc horc dongh mbuo nyei 900 wuov deix wuov, mbuo ganh yiem 900 naaic zorqv daaih fongc horc deix benx mbuo nyei fongc horc cuotv fim aqv. Naaiv oc, mbuo gorngv zorqv mbuo nyei cuotv fim fongc horc mbuo nyei 90 ndorn fai 900 wuov deix wuov, dongh naaic zorqv cuotv daaih fongc horc bieqc jiu-baang laaix bun jiu-baang zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mingh mv taux nyei dorngx, hnangv ninh mbuo haengh douh ninh mbuo haih mingh aqv. Mbuo mingh mv taux nyei dorngx jiu-baang zorqv naaiv deix nyaanh daaih ziepc gouv nyei yietc gouv oc, yietc hlaax nyeic mbuo siou duqv, beiv taux mbuo siou duqv 1000, mbuo zorqv 100 ndorn daaih zorqv cuotv daaih bungx njiec dongh hnyouv gorn, bun dongh hnyouv gorn bungx mingh dienx taaih fai oc, bun yiem dienx taaih zunh kuv fienx bun mienh duqv sienx fai bun haengh douh mingh zoux kuv fienx nyei gong oc. Dongh naaiv aqv, mbuo nyei ziepc gouv yietc gouv oc. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc fongc horc nyei. Dongh naaiv Tin-Hungh a'hneiv nyei se dongh mbuo horpc zuqc fongc horc nyei. Ndaawitv hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Yiem naaiv Lomaa 12 zaang da'faam joux waac mbuo nyei Ging-Sou ih hnoi, hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo hnangv naaiv zoux naaiv se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv aqv. Benx mbuo wuov zien nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv, benx zaangc Tin-Hungh nyei mienh aqv. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ei jienv naaiv zoux nyei. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv zoux oc. Dongh haaix nyungc horpc zuqc fongc horc nyei, mbuo zuqc fongc horc aqv. Da'yietv jiex mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei maengc. Number one aqv, fongc horc mbuo nyei maengc liuz wuov deix naaic, mbuo zoux duqv nzengc aqv. Se gorngv yie mv fongc horc nyei maengc bun Tin-Hungh naaic, ziepc gouv fai biaa gouv fai yietc gouv naaic yie zungv zoux mv duqv, weic zuqc nyei maengc mv bun Tin-Hungh, mbuo zoux mv duqv oc. Naaic se gorngv mbuo fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh liuz nor, mv gunv ziepc gouv fai 20 gouv, mbuo zungv zoux gauh camv naaic deix. Mbuo jangx duqv naaiv, mbuo fongc horc bieqc daaih liuz mv baac hnangv beiv taux ih hnoi naaiv aengx maaih mienh jomc mienh fai mienh kouv mienh, mbuo qiemx zuqc mbuo zungv aengx dapv naaiv nyei, mbuo zoux jiex ndaangc nyei, zoux jiex ndaangc mbuo nyei ziepc gouv nyei. Mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh liuz, mbuo zoux duqv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc oc. Singx Lingh gunv jienv nor mbuo zoux gauh camv jiex mbuo ziepc gouv oc. Hnangv naaic, Ndaawitv gorngv mbuo zoux hnangv naaiv horpc nyei. Yiem naaiv Singx Nzung da'feix zaang da'hmz yiemc mbuo koi doqc oc. Da'nyeic naaiv eix leiz, tov Ziouv zorc mbuo horpc Ziouv longc nyei maengc. Nyei maengc jiex daaih mv benx longc nyei. Yiem Tin-Hungh mangc mv benx longx, mv baac ih hnoi tov, Ziouv aac, tov meih zorc yie oc. Zorc taux nyei maengc benx longx, benx meih longx oc, benx horpc zuqc meih longx nyei. Ziouv aac, yie naaiv tov zorc yie. Ziouv aac, tov zorc yie dorngc nyei dorngx, ziux horpc zuqc zoux nyei, maiv zeiz qiex jiez jienv zoux, nziex meih bun yie zutc mi'aqv. Ye^le^mi douc waac mienh gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, dongh yie dorngc nyei dorngx, tov meih zorc yie. Tov meih zorc yie oc. Zorc yie zoux dorngc nyei dorngx wuov, bun yie fu-sux meih naaic mv dungx qiex jiez jienv zoux. Fu-sux jiu-baang mv dungx qiex jiez jienv zoux. Zoux Tin-Hungh nyei gong mv dungx butv jienv ga'qiex zoux, fai nouz jienv doic zoux, fai nzaeng jienv jaax zoux. Tov meih zorc yie, yie maaih nyungc ga'qiex, tov meih zorc yie oc. Ih hnoi zorc taux longx. Se gorngv bun yie fu-sux jiu-baang fai fu-sux Tin-Hungh qiex jiez jienv zoux naaic, maaih norm taux setv mueiz nyei hnoi, yie zuqc ndortv deic nyuoqc. Yie zuqc mietc mbuo jiu-baang naaiv, dauh dauh duqv mingh tin-dorngh nzengc, yie mv duqv mingh tin-dorngh, weic zuqc Tin-Hungh bun yie zutc. Hnangv naaic, Ye^le^mi ziouc daaih gorngv, tov Tin-Hungh zorc yie dorngc nyei dorngx, ziux horpc zuqc zoux nyei. Gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, tov meih zorc yie, dongh yie horpc zuqc zoux nyei wuov, meih zorc yie zoux naaic nyei. Dongh yie qiex jiez nyei naaiv, meih tov yie zorc yie, bun yie mv dungx qiex jiez oc, bun yie mv zuqc yiem meih nyei nza'hmien zuqc mietc fai zuqc zutc oc. Hnangv naaic Ye^le^mi hnangv nor tov Tin-Hungh oc. Yiem naaiv Ye^le^mi fih hnangv nyei oc, Ye^le^mi 12 zaang da'2 yiemc, meih zuangx ninh mbuo, ninh mbuo njiec nzungh, ninh mbuo hlo jienv faaux yaac ziangh biouv, ninh mbuo nyei nzuih yiem nitv fatv meih, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih meih go. Ye^le^mi gorngv, Ziouv aac, tov meih korv-lienh ninh mbuo oc. Meih ginv ninh mbuo cuotv daaih, ginv I^saa^laa^en Mienh cuotv daaih benx meih nyei naamh nyouz, benx meih nyei baeqc fingx yaac bun ninh mbuo hlo yiem meih, bun ninh mbuo njiec nzungh yiem meih, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh hlo jienv faaux. Jangx biouv gitv bun ninh mbuo lingh wuonh hlo, bun ninh mbuo sienx fim hlo jienv faaux. Mv baac ninh mbuo longc nzuih. Tov meih ih hnoi ninh mbuo nyei nzuih naaic yiem nitv meih fatv gorngv, hnoi-hnoi gorngv jienv, Tin-Hungh, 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 Tin-Hungh. Mv baac hnyouv naaic mv zeiz yiem Tin-Hungh. Gorngv norm gouv, norm gouv naaic meih mbuo haiz jiex nyei oc. Haiz jiex camv nzunc, mv baac gorngv nzunc oc. Maaih dauh mienh naaic, nzuih naaic haaix zanc gorngv Yesu Tin-Hungh, Tin-Hungh. Zanc-zanc gorngv Yesu, Yesu Tin-Hungh. Mv baac hnoi Tin-Hungh bun nda'maauh ngaatc ninh, nyanc nzengc yaac liouh yietc sung nzuih hnangv. Weic zuqc sung nzuih naaic gorngv Tin-Hungh maac haic. Hnyouv sin naaic mv zeiz, sin naaic mv ei nitv Tin-Hungh fatv. Tin-Hungh bun nda'maauh zorqv ninh ngaatc daaih nyanc nzengc yaac liouh jienv nzuih. Weic zuqc sung nzuih naaic nzamc nzamc Tin-Hungh fatv, zanc Tin-Hungh maac. Gorngv Yesu norm mbuox maac oc. Hnangv naaic, fih hnangv nyei ih hnoi, yie kungx gorngv yie benx Yesu mienh, Tin-Hungh mienh. Mv baac yie gorngv nyei nzuih naaic, nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie hnyouv naaic, mv fih hnangv. Mv fih hnangv. Hnangv naaic se daaih gorngv nzuih naaic fatv gorngv Tin-Hungh, mv baac hnyouv naaic yiem huaav go nyei, hnyouv mv sienx Tin-Hungh oc. Mbuo gorngv nyei waac nitv Tin-Hungh fatv, mbuo nyei hnyouv zuqc nitv hnangv yietc sung zouc nyei, benx yietc sung zouc oc. Gorngv hnyouv fih fih hnangv hnangv. Hnangv naaic hnangv yietc sung zouc nor, yietc sung zouc fih hnangv fih ndongc nyei, mbuo se haih njapv duqv lai nyanc zeiz aqv. Se gorngv maaih diuh ndaauv maaih diuh nangv, mbuo haih njapv duqv lai nyanc nyei fai? Njapv daaih mv haih dapv mv bieqc nzuih oc. Njapv duqv njapv mv duqv lai. Hnangv naaic mbuo gorngv nyei waac caux mbuo nyei hnyouv naaic zuqc nitv fatv Tin-Hungh fih hnangv nyei. Mv baac mienh hnangv naaiv oc, maaih deix mienh ih jaax mbuo yaac maaih oc. Mbuo naaiv maaih naaiv nyungc mienh nzuih gorngv hnyouv mv gorngv, hnyouv mv yiem oc. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh hnangv nor zorc mbuo, bun mbuo nzuih yaac nitv fatv Tin-Hungh aqv, bun mbuo yaac hnyouv yaac yiem fatv Tin-Hungh, mv dungx leih hnyouv, mv dungx leih go Tin-Hungh oc. Ye^le^mi hnangv nor tov Tin-Hungh, tov meih zorc I^saa^laa^en Mienh, tov meih zorc meih nyei baeqc fingx oc, dongh ninh mbuo wuov nzuih yiem fatv meih, hnyouv yiem go wuov deix, tov meih zorc ninh mbuo oc. Bingx jienv zoux nyei sic Ziouv hiuv nyei. Mbuo naaiv bingx jienv zoux nyei sic Tin-Hungh hiuv nyei. Yiem nqa'haav nqaang fai yiem ganh norm dorngx zoux nyei, mbuo mienh zeix lorqc, mbuo baamh mienh mv buatc, mv baac Tin-Hungh buatc mbuo nyei, Tin-Hungh hiuv nyei. Hnangv naaic, mbuo tov Tin-Hungh oix zuqc zorc dongh yie bingx jienv nyei zoux nyei sic naaic, ih hnoi nyei ziangh maengc naaic waaic nzengc aqv. Dongh yie zoux jiex daaih naaic mv benx, tov Tin-Hungh zorc yie, zorc yie nyei ziangh maengc longx daaih mbenc yie nyei ziangh maengc weic fu-sux Ziouv oc. Ye^le^mi 16 zaang 17 yiemc oc. Weic zuqc yie nyei m'zing mangc jienv ninh mbuo zoux nyei yietc zungv jauv. Tin-Hungh gorngv nyei m'zing naaic mangc jienv mbuo nyei. Mbuo bingx Tin-Hungh mv mbueiz aqv. Maiv gunv meih bingx jienv cou-ndiev fai yiem biauv fai yiem haaix zoux nyei sic, bingx Tin-Hungh mv mbueiz. Bingx duqv baamh mienh mbueiz nyei, mv baac Tin-Hungh bingx mv mbueiz. Maiv gunv meih yiem wuom-ndoqv, meih zoux nyei sic meih bingx Tin-Hungh mv mbueiz oc. Ninh mbuo nyei, ninh mbuo bingx maiv jienv yie, ninh mbuo nyei zuiz yaac bingx nyei m'zing maiv mbueiz. Hnangv naaic mbuo zoux nyei sic bingx Tin-Hungh mv mbueiz. Mv maaih yietc nyungc nyei naaiv bingx duqv Tin-Hungh mbueiz oc. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo gorngv bingx Tin-Hungh mv mbueiz, mbuo tov Tin-Hungh zorc mbuo jiex daaih wuov oc. Tov Tin-Hungh zorc mbuo, zorc mbuo nyei maengc daaih benx Tin-Hungh horpc zuqc longc nyei, bun Tin-Hungh longc weic fu-sux Tin-Hungh nyei gong oc. Ye^le^mi fih hnangv 17 zaang 14 yiemc, Ziouv aac, tov zorc yie, yie ziouc duqv zorc longx. Ye^le^mi gorngv, Tin-Hungh aac, tov meih zorc yie, se gorngv meih zorc, yie za'gengh duqv zorc longx. Yie nyei maengc naaic waaic nzengc aqv, mv benx longc aqv. Jiex daaih nyei ziangh hoc naaic yie sienx liuz Tin-Hungh mv baac yie se gorngv waac cou waac zanc fai oc, zoux jienv mv benx nyei sic mingh. Nyei maengc naaic mv benx longx, Tin-Hungh mv benx longx aqv. Mv baac se gorngv Ziouv aac, ih hnoi yie tov meih zorc yie, zorc nyei baengc, zorc nyei maengc horpc zuqc Ziouv longc nyei maengc. Dongh yie jiex daaih mv benx, tov meih zorc, zorc yie. Se gorngv meih zorc nor, yie za'gengh duqv longx. Ye^le^mi hnangv nor gorngv, tov njoux yie, yie ziouc duqv njoux. Se gorngv meih njoux yie nor, yie za'gengh duqv njoux aqv. Weic zuqc meih se dongh yie ceng wuov dauh. Tin-Hungh se dongh mbuo ceng wuov dauh. Hnangv naaic Ye^le^mi hnangv nor tov Tin-Hungh, hnangv nor gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, meih zorc yie, yie za'gengh duqv zorc longx. Meih njoux yie, yie za'gengh duqv njoux, weic zuqc meih dongh wuov maanc muotc yie ceng wuov dauh Tin-Hungh oc. Da'faam nor eix leiz fingv jiex daaih nyei, jiex daaih fu-sux Ziouv oc. Dongh jaax mbuo gorngv jiex bueix njormh lauh aqv, bueix njormh duqv 13 hnyangx 20 hnyangx oc. Ih hnoi fingv jiex daaih zoux Ziouv nyei gong oc, nyie daaih fingv daaih mv dungx bueix njormh oc. Weic naaiv, yiem naaiv Gong-Zoh da'faam zaang 19 yiemc, weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv daaih. Hnangv naaic, dongh mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo zoux nyei zuiz maiv puix Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih bun Tin-Hungh, Tin-Hungh sortv guangc nzengc mbuo nyei zuiz, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zorqv mbuo nyei zuiz guangc nqoi, ninh sortv guangc mbuo nyei zuiz liuz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz yiem ninh, mbuo nyei lingh wuonh maaih ziangh hoc nyiemz yiem ninh. Ih hnoi mbuo gorngv mbuo hnyouv fingv jiex daaih, mbuo haih zoux duqv Tin-Hungh nyei gong oc, bun Tin-Hungh longc duqv mbuo oc. Mv dungx bueix njormh aqv oc, mv dungx hnangv bueix njormh mienh oix zuqc nyie daaih, fingv daaih nyie daaih zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Yiem naaiv Lomaa 12 zaang 11 yiemc oc, maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv fu-sux, jien nyei fu-sux Ziouv. Jiex daaih yie lueic, ba'hnyangx yie lueic, ba'njang hnyangx yie lueic. Yiem ih hnyangx aqv, 2024 naaiv maiv dungx lueic aqv. Dongh mbuo lueic naaic guangc nqoi zuqc jien nyei fu-sux Ziouv aqv. Hnangv jang mbuo gorngv naaiv jiez sin daaih hlaau jiex mbuo se zaux fai oc, hlaau jiex lui-mueiz daaih, mbuo za'gengh zoux nyei, mv dungx lueic nyei. Mv dungx bun wuov baamh gen aapv eix baeng mbuo oc. Maiv dungx weic baamh gen haaix nyungc daaih bun mbuo lueic fai bun mbuo mv oix zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Mbuo dauh dauh naaiv zoux duqv Tin-Hungh nyei gong nzengc. Yietc nyungc yietc dauh maaih yietc nyungc zoux. Tin-Hungh bun meih haih daux gaux weic ganh dauh. Jiu-baang daux gaux weic fin-saeng, fin-saeng daux gaux weic jiu-baang. Lomh nzoih meih daux gaux weic yie, yie daux gaux weic meih. Ih hnoi mbuo zoux duqv, mbuo zuqc jorm hnyouv nyei zoux, jienh nyei fu-sux Ziouv oc. Maiv dungx lueic, fingv jiex daaih jorm hnyouv nyei jienh nyei fu-sux Ziouv oc, maiv dungx lueic oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maiv dungx lueic oc. Yie naaiv, mbuo nyei Ging-Sou ih hnoi Lomaa 12 zaang da'yietv yiemc, maengc cing-nzengc nyei, dongh Ziouv a'hneiv nyei maengc, hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih, fioux mbuo maengc cing-nzengc daaih, mbuo nyei maengc naaiv benx cing-nzengc nyei maengc aqv, mv zeiz a'hlopv nyei maengc aqv oc. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev fai yiem zuiz nyei buoz-ndiev benx a'hlopv nyei maengc aqv. Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih, fioux mbuo maengc cing-nzengc aqv. Mbuo nyei maengc cing-nzengc, dorh mbuo norm cing-nzengc nyei maengc naaiv fungx bun Tin-Hungh aqv, dorh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Tin-Hungh oix mbuo zoux ninh nyei gong, fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, benx cing-nzengc nyei ga'naaiv, hnangv benx ziec nyei ga'naaiv cing-nzengc nyei taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv zoux se benx mbuo zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hlaau zunv Lomaa 12 zaang da'yietv yiemc, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo hlaau zunv gorngv mbenc ziangh maengc daaih weic Tin-Hungh nyei gong oc. Zorqv ganh, mbuo aengx repeat deix mbuo nyei, jangx mbuo nyei jiex daaih nyei eix leiz oc. Da'yietv, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh ndaangc, benx mbuo cing-nzengc nyei maengc fungx bun Tin-Hungh liuz mbuo cingx daaih haih zoux duqv Tin-Hungh nyei gong. Da'nyeic, tov Ziouv zorc mbuo horpc zuqc Ziouv longc nyei maengc. Nyei maengc naaiv mv benx, tov Ziouv zorc yie horpc zuqc longc nyei maengc. Da'faam, fingx daaih nyie daaih fu-sux Ziouv aqv, mv dungx bueix njormh aqv oc. Nyie daaih fu-sux Ziouv aqv, taux ziangh hoc aqv oc. Gorngv mbuo bueix njormh naaiv nziex, mbuo za'naaic bueix nyei mv haih nyie. Bueix liuz za'naaic mv haih nyie oc. Ih hnoi mbuo zuqc fingx daaih nyie daaih oc. Ko^lo^si da'nyeic zaang da'cietv yiemc, oix zuqc yiem ninh nyei gu'nyuoz njiec nzungh nor. Yiem Tin-Hungh nyei gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, yiem Tin-Hungh nyei guoqv, bun mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei guoqv fai yiem Yesu nyei guoqv hnangv njiec nzungh nor oc. Ceix jiez daaih sienx duqv wuonv, hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Zorqv mbuo nyei ziangh maengc fungx bun Tin-Hungh aqv. Hnangv mbuo, hnangv mienh njaaux jiex mbuo fai hnangv mienh zunh doz yiem YouTube fai yiem Facebook fai oc, dongh mbuo duqv haiz nyei wuov. Ih hnoi mbuo zorqv mbuo nyei sienx fim zuangx wuonv yiem Tin-Hungh, se hnangv njiec nzungh nor. Liuz naaiv mbuo cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Tin-Hungh oix mbuo mouz laanh mienh benx ziepc zuoqv nyei mienh, benx duqv zuoqc nzuonx nyei mienh. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv, Yesu njiec taux baamh gen naaiv weic haaix nyungc? Weic oix bun mbuo duqv benx zuoqc nzuonx nyei mienh, zuoqc nzuonx duqv mingh tin-dorngh nyei mienh nzengc. Dauh dauh naaiv duqv bieqc tin-dorngh nzengc oc. Hnangv naaic Yesu, Tin-Hungh cingx daaih paaiv Yesu njiec baamh gen benx zuoqc nyei, zuoqc mienh nyei ba'gi yungh, fiqv mbuo nyei zuiz, dongh mbuo ndortv deic nyuoqc norm zuiz fiqv liuz, oix mbuo dauh dauh benx zuoqc nzuonx nyei mienh. Duqv zuoqc nzuonx nyei mienh se duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Mbuo benx duqv zuoqc nzuonx nyei mienh naaiv, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv yiem tin-dorngh oc, tin-dorngh guoqv. Dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv mbuo, Tin-Hungh horpc hnyouv mbuo nyei wuov se duqv yiem tin-dorngh oc. Lomaa da'hmz zaang da'yietv yiemc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh baengh orn, maaih baengh orn oc. Weic Yesu mbuo cingx daaih duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Mbuo duqv maaih baengh orn, duqv buonc maaih baengh orn se weic Yesu nyei nziaamv. Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax, ninh nziaamv liouc cuotv se weic fiqv mbuo nyei zuiz, mbuo cingx daaih maaih buonc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maaih buonc duqv yietc liuz nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo yaac maaih nyanc singx hnaangx oc. Ih hnoi mbuo maaih nyanc singx hnaangx, ndaangc nyanc singx hnaangx, mbuo ganh oix zuqc nyiemc ganh nyei zuiz. Dongh mbuo zoux dorngc fai mbuo gorngv dorngc fai jiex daaih nyei ziqc a'hnoi fai nyei hnoi oc, mbuo gorngv dorngc Tin-Hungh, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh fai mbuo nyei muoz-doic fai auv-nqox doic fai jiu-baang doic, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc. Hnangv naaic, da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'juov yiemc, Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc, Ging-Sou nor gorngv, se gorngv meih mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo zoux nyei zuiz. Yiem naaiv oc, Matv^taai 26 zaang 26 yiemc lorz 28 yiemc. Nyanc jienv hnaangx wuov zanc, Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx mbuo, yaac gorngv, Dipv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin. Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc bun ninh mbuo, yaac gorngv, Meih mbuo yietc zungv gunv hopv maah! Naaiv se yie nyei nziaamv weic liepc jiez Tin-Hungh nyei ngaengc waac, se weic liouc cuotv, se liouc cuotv weic bun Tin-Hungh guangc mienh camv nyei zuiz. Naaiv, ih hnoi mbuo yaac nyanc naaiv donx singx hnaangx se weic jangx taux Yesu, dongh siex maengc zipv wuov muonz, Yesu mbenc donx hnaangx daaih nyanc weic siex maengc zipv. Liuz, yaac nyanc naaiv donx hnaangx weic bun sai-gorx mbuo nyanc naaiv se weic jangx taux ninh nyei en, dongh ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax fiqv mbuo nyei zuiz oc. Ih hnoi mbuo yaac wuov yietc zungv juangc jienv nyanc singx hnaangx se weic jangx taux Ziouv Yesu nyei en, dongh wuov norm domh en zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, nziaamv liouc cuotv daaih weic mbuo fiqv mbuo nyei maanc mienh nyei zuiz oc. Mbuo yietc zungv daux gaux oc. O yie mbuo zien hnamv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh.